Yo sé que estás grande para ir a cazar vos solo, pero con la selva hay que tener cuidado. Con ella nunca se sabe. Eso sí, volvés antes del mediodía. Acordate de mirar al sol para saber. Estaremos esperándote para que comamos esas garzas. Anda con cuidado. Dios te bendiga, mi hijo. No tardes. No me acuerdo cuánto tiempo hace que empecé a hablar solo, en voz alta, cuando no tenía nadie con quien hablar. En los viejos tiempos, cuando estaba solo, cantaba, a veces de noche. Probablemente empecé a hablar en voz alta cuando se fue el muchacho. ¿Pensás que nuestro hijo debería tener su propia arma para cazar? Lo digo porque ya es casi un hombre. ¿Y sabés? Le gusta mucho la mía y la maneja con bastante destreza. Entonces pensé que quizás... Francisco dijo que vendría hoy. Él podría ayudarme a conseguir la escopeta para nuestro hijo. Francisco sabe de armas. Podría enseñarle cosas útiles. Deberíamos invitarlo a que se quede un tiempo. A veces lo extraño tanto. Parece una eternidad de la última vez que lo vi. ¿Tenés sed? ¿Querés un vaso de agua? En serio, ¿pensás que debería darle su propia arma a nuestro hijo? ¿Qué tantas preguntas? ¿Sabes lo que quiero? No necesito nada, no sé lo que quiero. ¿Querés un vaso de agua? Qué vida de perros, ¿no, Morgan? Francisco, no te esperaba todavía. Me alegra verte. Estás igual. No cambiaste nada. Te preparamos una habitación para que te quedes lo que quieras. Sabes lo importante que sos para mí. Va, para nosotros.
este viejo reloj? Es solo un viejo reloj oxidado de mi abuelo. Sabía que era relojero. Lo quiero arreglar, pero al parecer le faltan varias piezas. Aún no sé si funcionará. Lo quiero probar. ¿Dónde estarán las otras piezas? Hoy me parece que comemos garzas, mi querido Fran. Al horno son exquisitas. Espero haya venido con hambre. Disculpame, no te ofrecí nada. ¿Querés tomar algo? ¿Pensás que debería darle su propia arma a nuestro hijo? Dios te bendiga, mi hijo. Anda, muchacho, a la casa y me traes la carabina pa' matar a este gavilán que no me deja gallina. Anda, muchacho, a la casa y me traes la carabina pa' matar a este gavilán que no me deja gallina. Mi hijo. ¿Estás bien? Lo que pasé, mi hijo.